Навошта вы это робіце? Навошта вы распісваеце крыжы? На нахуй. Навошта вы это робіце? У яго разбітая бутэлька. Нічого страшного. Ён нам пагражае. Нічого страшного. Ён нас штурхаў. Так, я сейчас звоню ментам. Звони, звони, мы сами думаем. А Вот мы сами хотим, да. Звоните, не звоните, думаем. Вот так вот. Калі ласка, звоните. Это человек уже больш за 2 гады распісвае крыжы, распісвае бруднай лаянкай. Вось. Не паспяваем мы сціраць, ён пачынае распісваць зноў. Сёння мы нарэшце ўбачылі, хто гэта. Гэты чалавек нас адштурхнуў і зноў брудна лаяўся. Ён зараз знаходзіцца з бутэлькай, которая разбіта, і нам пагражае.